Halo guys, hari ini kita kembali refreshing Dan ke wisata air terjun Pengantin, tepatnya di Desa Bukit, Bengkulu Tengah. Selain di sini airnya jernih, di sini juga airnya deras banget guys. Di sini cocok banget buat kumpul bareng keluarga, jangan refreshing atau yang lainnya lah. udah mati guys. Laparnya kok. Laparnya. Ya inilah pengalaman Daldi benda orang. Mandal. Woi kok.